Tu flaszeczka, tam flaszeczka, zrobiła się meczułeczka. He, he, ano raz, dwa i piwniczka pusta. Nie drzyj ryja, bo ci pęknie szyja. Ten cały czarny cysosz to mnie może pocałować. Najebani, to do domu. Ej, Wiedźminie, dołączysz do naszej kompanii? Hej ty, kocioczka! Wołają mnie Geralt. A ja cię będę wołała kocioczka. Co, zabronisz mi? Przejdź do rzeczy. Mam dla ciebie intratną ofertę, kocioczka. Ktoś zabił mojego przyjaciela, nazywał się Cliverd. Chcę, żebyś ustalił, kto za tym stoi. I uciął mu łeb. Czemu sama go nie pomścisz? Wy chyba lubicie sobie szabelką pomachać. Ano, lubimy. Gdybym wiedziała, kto stoi za śmiercią Cliverta, dawno temu wyprułabym mu flaki. Ale nie wiem. Ale ty, kocie oczka, ty dużo widzisz. Ty go wytropisz. Jestem Wiedźminem. Nie przyjmuję zleceń na ludzi. Ale mimo to czasem ich zabijasz, co? Jak sobie zasłużą. Nie myślisz, że morderca mojego przyjaciela sobie zasłużył, he? Przynajmniej mnie wysłuchaj. Cliverd sprzedawał fistech. Nic wielkiego, lokalny handel. Parę dni temu pojechał po towar do łukowca. I nie wrócił. Byłaś tam? Widziałaś jego trupa na własne oczy? Nie. Cliverd był sukinsynem, ale słownym. Jeśli nie stawił się na spotkanie ze mną, to znaczy, że jest martwy. Znajdź drania, który za tym stał. Znajdź i zabij. Dobrze zapłacę. Przemyślę to sobie. Cliverd miał bliznę na czole, podobną do twojej. Rozpoznasz po niej ciało. Powiedziałem, że to sobie przemyślę. Wiesz co, kocie oczka? Starczy, że raz spojrzę na faceta i wiem, z jakiej jest gliny. Zrobisz, o co proszę. Mogę się założyć. Znajdziesz mnie w Oxenfurcie, w alchemii, karczmie przy rynku. Jezu, to ty, bracie, żeś z królami tańcował? Tańce, chulenka z Paola. Ledwie chaty nie rozwalą. Rany cięte jak od miecza, to raczej nie jest robota potwora. Nie boż się, słyszysz? Nie boż się! Proszę, nie rób mi tego!